Fij hawm txog rau peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws yim meem teb dav luaj pua, es hnub no kuv yuav coj nqe lus hais tias koj puas tseem yog Hmoob lawm? No coj tuaj tham rau koj kuv peb sawv daws sib cog mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no na peb tsoom Hmoob sawv daws. Es ua ntej kuv yuav coj koj kuv peb sawv daws txav mus rau hauv lub yim laj los yog rau sob lus no, kuv yuav cej luam los yog kuv yuav tham rau peb tsoom mloog sawv daws tias kom yog nej tau mloog kuv cov lus lawm rub siab ntev mloog thaum pib kom txog rau thaum xaus seb koj nkag siab li cas koj mam tawm suab. Thib qhov ntxiv yog hais tias tsoom mloog sawv daws, kuv ntseeg tau tias kev tham lus, kev txhab txhais lus, tej zaum kuv qhov kev tham no yuav tsis haum koj lub siab lub ntsws 100%, los thov koj zam txoj kev dav pub rau kuv, tsis txhob khaws chim. Qee tsam qee lo lus kuv yuav txhab txhais tsis raug, kuv yuav hais tsis ntxaws tsis meej los koj tsis txhob khaws chim rau kuv es zam txheej pub rau kuv. Yog hais tias koj yog ib tug neeg tsis nyiam kuv cov lus, koj yeej tsis nyiam kuv ces yog koj pom los txhob mloog xwb, txav tawm los muab tshem tawm. Yog hais tias koj ho hais tias koj txiav txim siab mloog tag es kuv hais tsis ntxaws thiab kuv hais tsis zoo li koj lub siab xav los tsis txhob npau taws. Koj yeej meem kaw koj qhov zoo zoo thiab qhov yog yog txhab txhais kom ntom nti ntxaws ntxaws tuaj pub rau peb sawv daws sib cog mloog sib cog kawm ua ke. Es kuv yuav muaj lus zoo siab txais tos koj cov lus zoo thiab koj lub tswv yim los txhab ntxiv rau kuv es kuv ua sawv daws tsaug uas nej los mloog kuv cov lus. Ces qhov no tod kuv yuav coj nej peb txav mus rau hauv nqe lus hais tias koj puas tseem yog Hmoob lawm? Tsoom Hmoob sawv daws, nyob rau lub sij hawm no yog ib lub tsam thawj los ib lub sij hawm zoo zoo uas yuav tau siv nqe lus no tuaj mus nrhiav Hmoob thiab tuaj mus noog rau peb cov me nyuam Hmoob los peb neeg Hmoob lawm hais tias ua li txog rau lub caij nyoog zoo li no ne koj puas tseem yog Hmoob lawm? Es kuv mam txhab txhais rau nej tias yog li cas kuv thiaj hais tias koj puas tseem yog Hmoob lawm. Tsoom Hmoob sawv daws, ib tug tib neeg twg yog nws hais tias nws tseem yog Hmoob mas nws yuav coj thiab nws yuav xav li qhov kuv hais no. Ib tug tib neeg yog nws lees nws tus kheej hais tias nws yeej tseem yog Hmoob, nws pom cov Hmoob txom nyem, pom Hmoob raug cuab raug khi raug tua rau plawv zoov nuj txeeg, toj roob hauv pes, yam tsis ncaj ncees los nws txawj tu siab, nws txawj chim siab, nws txawj npau taws, nws txawj hlub cov neeg raug tua no, nws txawj hlub cov Hmoob uas raug tsim txom no. Nws lub kua muag txawm yuav tsis tawm los nyob rau lub kua muag hauv nws nplooj siab nplooj plawv yeej ntxoom ntxias tsis ploj. Nws pom tag nws txawj tu siab, nws tseem khaws coj los xav tias lub neej no yuav ua li cas thiaj daws tso tau yus haiv neeg Hmoob cov neeg txom nyem li no. Es thiaj nug tias ua li koj puas tseem yog Hmoob? Yog koj tseem yog Hmoob, koj yeej yog ib tug neeg tseem muaj siab muaj ntsws Hmoob, es koj yeej yog ib tug neeg tseem tseem Hmoob, thiab koj yeej lees tias koj yog Hmoob ne, ua li koj puas muaj siab muaj ntsws Hmoob tiag tiag? Koj cev nqaij cev roj cev ntshav cev roj cev txhav, koj lub hlwb nplooj siab nplooj plawv koj txoj kev xav, puas tseem hlub koj haiv neeg? Puas tseem roo koj haiv tib neeg? Puas tseem ris koj lub npe Hmoob? Puas tseem ev lub npe Hmoob? Puas tseem lees lub npe Hmoob? Koj puas tseem siv lub npe Hmoob? Koj puas tseem, nim no hais tias, kam lees koj teej koj tug, lees Hmoob cov puav pheej ua koj li? Mas tus neeg hais tias nws tseem yog Hmoob tiag tiag, nws pom tej li kuv hais, nws pom nws cov niam cov txiv Hmoob, cov laus laus, cov nkauj muam Hmoob, cov kwv Hmoob uas tsis paub qab taug hauv xov tsis paub qab hau dab tsi li, es cia li raug luag cuab luag khi raug luag tua tuag pov tseg rau hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab, es tsis muaj tus muab lub cev zeej txhiaj coj mus zais rau daim av luaj pua kom tsim nyog li leej tib neeg, es luag muab tua pov tseg qhav qhuav rau lub zoov nuj txeeg. Es peb pom tej duab no nyob rau hauv YouTube, Facebook, peb yeej pom tias yeej tseem tshuav cov txom nyem nyob toj roob hauv pes uas raug lawv niaj hnub caum. Ua li yog koj tseem yog Hmoob, koj tau zoo noj tau zoo hnav, koj nyob tiaj nrag, tab sis koj tseem yog Hmoob tiag tiag, koj puas txawj tu siab, koj puas txawj mob siab, koj puas txawj chim siab? Koj puas xav tias muaj ib hnub twg koj yuav koom tes moj them nqa kab es koj yuav tiv thaiv lawv, koj yuav hlub lawv? Yog muaj ib hnub twg lub tsam thawj ncig yeev ntws rov qab los txog, koj yuav sawv tuaj koj tog, nyob koj sab, sawv koj seem, zaum ua ib tsob, nyob ua ib txoog, ris koj lub npe haiv, ris koj lub npe Hmoob, ntoo koj lub npe Hmoob rau saum koj lub teeb thawj no ntag. Es nej puas tseem yog Hmoob lawm? Lo lus yog koj tseem yog Hmoob, koj tsis tas yuav yog ib tug neeg hais tias koj nim yuav nqa riam nqa phom mus nrog lawv sib ntaus sib tua kiag koj thiaj yog Hmoob. Koj txawm nyob deb ntawm lawv los koj lub siab yeej xav txog lawv, koj yeej nco lawv, koj yeej hlub lawv, koj yeej ntshaw tiv thaiv lawv. Koj txawm ua tsis tau li cas los koj lub siab yeej khuv xim lawv, yeej xav pov puag lawv, yeej quaj caum lawv qab thaum koj pom lawv raug cuab raug khi yam tsis ncaj ncees. Koj yeej soj lawv qab taug lawv lwm, koj yeej tsis lam muab lawv xyav lub npe rau txoj kev phem tias ob pab neeg ntawd yog cov niag neeg phem, nyob tsis tau zej tau zos es thiaj mus nyob toj roob hauv pes, lawv thiaj mus muab caum tua li tej tsiaj tej txhu. Yog koj yog Hmoob koj yuav tsis hais li no. Nws yog koj neeg tej niam tej txiv cov laus laus nkauj muam cov tsis paub qab taug hauv xov no yog peb teev roj teev ntshav haiv Hmoob tag nrho. Lawv puav yeej leej yog koj kuv peb neeg tag nrho. Ua li nej puas tseem yog Hmoob? Yog ib tug neeg tseem tseem Hmoob ces yuav txawj tu siab li kuv hais. Nej sim saib dhau ntawm qhov kev lawv muab cov no txhub muaj tsim txom lawv tua peb cov neeg npog hav zoov hav tsuag li no. Kuv yog me nyuam Hmoob, kuv txawj tu siab, kuv txawj mob siab, kuv txawj chim siab. Kuv txawm nyob tsis ti lawv tsis ze lawv los kuv yeej xa kuv txoj kev hlub los mus pov puag roos tiv thaiv lawv. Kuv yeej mloog lawv moo hais tias ua li lawv puas zoo li cas. Txawm tsis paub lawv tus xov los peb yeej mloog rawv nyob rau saum Facebook thiab YouTube no tias lawv puas noj qab nyob zoo, es puas yuav muaj leej twg thaij rau peb saib tias lawv tseem noj qab nyob zoo. Tej yam li no los yeej txhais tau tias peb tseem mloog lawv moo, thiab peb tseem mloog tias ua li nej niaj hnub txom nyem li nej, nej puas tseem tshuav noob, nej puas tseem yeej noob, los yog nej ploj tag lawm, es peb tsis muaj peev xwm tiv thaiv nej, nej ploj tag lawm los yog ua cas? Nej mus ploj tag rau yam kev yam ncua twg? Muaj ib hnub twg txawm tshuav nej cev txhav xwb los peb yuav tuaj tshawb nej rov qab, yuav tuaj coj nej rov qab, yuav tuaj lees nej rov qab, yuav coj nej rov qab los nyob rau qhov chaw, rau daim av luaj pua uas yog nej teej neej tug. Yuav zwm nej cev txhav, cev nqaij cev txhav ntawm ko ua keeb kwm, yuav khaws nej los hais tias nej yog cev txha los cev pob txha no, cev pob txha Hmoob, ua luag lim hiam luag muab rhuav tshem rau hav zoov nuj txeeg. Peb mus tshawb los peb yuav coj los teev tiam. Tus peb muab tsis tau coj los teev tiam los peb yuav thov Tswv Ntuj kom Tswv Ntuj los coj nws mus kom txog chaw, es muab nws los xauv xeeb rov los ua peb haiv neeg Hmoob, los ua ib tug zoo thawj coj los hlub peb, kom peb txhob raug txoj kev tsim txom li thaum ub nws. Es lub neej no peb puas tseem yog Hmoob? Nej puas yog Hmoob lawm os Hmoob? Tsoom hluas tsoom tub ntxhais hluas uas muaj kev kawm, nej muaj kev kawm txawj kawm ntse, nej puas pom lub neej hais tias haiv tseem ceeb, nej puas pom nej lub npe Hmoob tseem ceeb, nej puas pom nej teev roj ntsha tseem ceeb, nej puas pom tias nej haiv neeg niaj hnub raug lawv txhub muaj tsim txom? Es nej ua tsis tau qhov loj los nej twb yuav los ua qhov me tias, qhov me me yog qhov tias los xav hais tias luaj txoj plaub tias xav tias nej tseem yog Hmoob. Nej pab tsis tau lawv los nej hlub lawv kawg. Nej lub siab yeej tiv thaiv lawv. Nej lub ncauj lo lus nej txoj kev xav yeej nyob nrog nraim lawv, yeej tiv thaiv yeej roos lawv lawm. Tsuas yog hais tias tsis muaj txoj hmoo xwm txheej tsis tshwm sim, es nej tsis muaj chaw tiag taw es nej thiaj sawv tsis tau mus thaiv lawv xwb. Es thov nej ua qhov me me tias nej yeej tseem yog Hmoob, nej yeej tseem lees lawv yog nej neeg, nej yeej tseem tiv thaiv lawv, nej yeej tseem hlub tshua lawv. Sawv nraim hauv nej nplooj siab nplooj plawv nej yeej tsis muaj nplooj siab ib nplooj siab tias nej yuav muab lawv muag noj muag haus. Nej yeej tsis muaj ib nplooj siab tias nej yuav mus yuav lawv lub hnub qub ib hnub qub ob es mus muab peb cov Hmoob caum no pem tej hav zoov hav tsuag no caum txo es kom tsuav nej tau lawv lub hnub qub ib hnub qub ob thiab tau lawv pob nyiaj noj ib nyuag ntu. Es yog nej tseem yog Hmoob ces nej yuav tsis xav li ntawd, nej yuav tsis ua cov hauj lwm quav dev li ntawd. Nej yuav xa nej txoj kev hlub yam puv npo, nej yuav xa nej txoj kev xav los mus hlub qoov sua pov puag tiv thaiv lawv. Lawv yog peb neeg. Ib qho ntxiv yog koj tseem yog Hmoob, koj saib nyob li sab teb chaws qaum teb cob tsib Nyab Laj qaum teb, sab teb chaws cob tsib teb ntawd, peb pom cov Hmoob txom txom nyem nyob rau toj roob hauv pes roob zeb roob tsua txom txom nyem kav noj kev haus, kev vam meej mus tsis txog. Peb pom lawv yuav ua qoob ua loo los tseem muab lub kawm mus ev av puag nram tiaj nrag los mus ua av coj los mus txhaws cov qhov zeb qhov tsua pem es coj los mus cog pob kws cog nplej cog zaub noj. Tej kev txom nyem no mas yog koj tseem yog Hmoob mas koj txawj tu siab koj pom koj los kua muag. Koj yeej tseem xav txog tias yuav ua li cas koj thiaj hlub tau lawv. Ua tsis tau qhov loj los koj twb tseem xa koj txoj kev hlub txoj kev xav mus txhawb lawv ua tus dag tus zog. Es kom nej Hmoob nco ntsoov tias luag lim hiam tiag tiag. Peb Hmoob hais tias Hmoob mas tsis yog ib haiv neeg nyiam nyob tiaj nrag, Hmoob nyiam nyob toj roob hauv pes. Nyob rau lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib yim neeg los ib haiv neeg twg xav xav nyob toj roob hauv pes. Vim toj roob zeb roob tsua tsis yog ib qho chaw uas muaj av phom av zoo av muag es zoo ua qoob ua loo noj, yuav cog tau qoob tau loo noj, es yuav muaj peev xwm cog tau qoob tau loo los mus nrog luag pauv kev lag kev luam ua lag ua luam, pauv nyiaj pauv txiaj kom yus muaj txiag nplua nuj tau. Thiab roob zeb roob tsua toj roob hauv pes tsis yog ib qho chaw luag yuav muaj peev xwm tuaj ua tau tsev kawm ntaub kawm ntawv, tsev kho mob, txua tau kev tsheb tuaj mus cuag nej es nej yuav muaj kev kawm txawj kawm ntse, kev lag kev luam, kev kawm ntawv tib si, kam nom kev tswv kev cai tib si tuaj txog nej es nej yuav vam meej tau. Nyob lub neej nyob roob zeb roob tsua yog lub neej hais tias xub zeb kawg xub ntoo, peb kawg kev tws txoj hau kev nrhiav noj nrhiav haus. Nyob tiaj nrag luag txhub muaj tsim txom yus nyob tsis tau, kom yus tsis nyiam luag cov cai tsim txom, luag tsim txom luag ua ib puas yam tsav, luag tua yus kev lag kev luam kom yus ua lag ua luam loj hlob tsis tau, kom yus ciaj ua luag qhev chim yus siab yus tiv tsis tau yus thiaj khiav mus nyob roob zeb roob tsua, mus nyob puag pem tej toj roob hauv pes tej ntav roob ntav tsua, kom luag tuaj tsis txog, kom luag tuaj los kev phem phem, luag tsis muaj qhov xav tuaj li. Es yus thiaj mus nyob tau ywj siab es thiaj tsis pom lawv txoj niag kev tus cwj pwm coj ntxim ntxim ntxub rau yus. Es tsuav hais tias txom txom nyem los tsuav yus lam nyiaj ntxeem kom tsuav tau noj tau haus yug txoj sia txhob tuag. Mas lub neej khiav mus nyob ntas roob ntas tsua li ntawd mas Hmoob yeej tsis muaj, yeej hais ncaj tias luag mab luag suav luag twb tsis ntshaw nyob, peb Hmoob ua cas xav ntshaw nyob tib yam nkaus, peb tws kev xwb na. Es nej puas tseem yog Hmoob lawm? Nej pom tej no nej puas txawj tu siab na tsoom tub ntxhais Hmoob? Cov niam cov txiv lawv laus laus lawv tsis muaj kev kawm, lawv tsis txawj ntshaw, lawv tsis xav ris tsis xav thooj hauj nrhiav kev haum xeeb rau lub npe Hmoob. Thaum ub lawv tsis muaj kev coj noj coj ua zoo, lawv tsis muaj kev kawm zoo, lawv tsis pom lub ntiaj teb txoj kev huaj vam vam meej ncoo ko, lawv tsis pom kev txawj kev ntse. Nim no koj kuv peb pom, peb yuav tau los lees lub neej Hmoob, lees tias peb tseem yog Hmoob, yuav tau txawj tu siab rau yus neeg Hmoob txoj kev txom nyem no ho. Es tso tseg lub neej xav txog txoj kev yuav ntxeev haiv ntxeev siab rau haiv, muab yus haiv neeg muag noj muag haus. Tso tseg txoj kev lim hiam yuav txov txo yus tej neeg txawj neeg ntse. Nej yuav tsum muab lub hlwb txoj kev xeev xav xeev ras ntawm qhov zoo coj los mus nco thiab coj los mus cim txheej nco txog, thiab coj los mus xav txog txoj kev yuav pov puag peb tsob neeg Hmoob, kom ciaj neeg ciaj haiv nyob rau lub ntiaj teb no. Kom muaj ib hnub twg peb muaj peev xwm los siv peb lus los pauv noj pauv haus, los ua lag ua luam, siv peb ntaub peb ntawv los mus qhia kev txawj kev ntse, los ua kev cai lij choj. Siv peb ntaub peb ntawv los mus luam rau daim nyiaj los mus pauv noj pauv haus, txua peb kev tswj hwm kab kwm peb neeg raws peb cai. Es tej toj roob hauv pes pem cia ua ib qho chaw rau tib neeg tuaj mus lam hlwb, tuaj mus ua si li ib ob hnub kom luag kaj siab rov los tsev. Txhob muab tej toj roob hauv pes pem rau peb los mus tsim noob neej rau peb nyob qas txhiab niaj mus puas tiam mas tsoom Hmoob. Luag tej neeg vam meej toj roob hauv pes yog ib qho chaw ua si thiab ib qho chaw ncig rau luag xwb. Tab sis peb Hmoob ua cas peb ho yuav muab toj roob hauv pes roob zeb roob tsua no los ua lub chaw noj chaw pw, es peb yuav ua cas huaj vam tau? Es nej pom tej no nej puas txawj tu siab tsoom Hmoob? Nej puas tseem yog Hmoob? Nej puas tseem hlub Hmoob? Nej puas tseem txhawj Hmoob? Nej puas tseem xav kom nej no tsim txiaj phim luag neeg ntiaj teb? Nej puas xav kom nej tiv thaiv pov puag tau nej haiv neeg? Nej puas xav kom nej cov lus nrov nroo ntws rau lub ntiaj teb es nrog luag pauv noj pauv haus kev lag kev luam yam puv ntoob, yam ncoo ko? Nej puas xav kom nej muaj nej tsev kawm ntawv? Nej puas xav kom ib puas yam tsav yog nej teej nej tug, nej yog tus tswv thaj chaw ntawm qhov chaw ntawd? Nej puas xav kom nej dim ntawm lub neej luag tsim txom nej, nej dim ntawm lub neej uas luag ua kom nej ciaj luag qhev na? Ces tej yam li no thiaj hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws tias tsoom Hmoob 2021 lawm, thov kom sawv daws thim xav thim ras tiag tiag. Es ua tsaug nej sawv daws los mloog, peb mam sib ntsib rau lwm lub zoo caij nyoog. Es hais rau peb tsoom Hmoob hais tias, koj puas tseem yog Hmoob? Coj lo lus no coj mus xav nawb mog.